Ok, kingah ta siamah. Hello, hello. I dam tek hia, Facebook live a pan ahi zongin ah, Zoom lam a pan ahi zongin ah mate, ZNTV page panin ah a thakin ah ong muak kik ung. Ina tutunga i gelsa om mah bangin ah season 8, Zomi Initiative for Peace and Reconciliation pen season 8 dong bang Topa'n ong gualzawhpih ta ina. Tutunga a lamdang takin ah mipi lam pan zong kua i lunggulh ta maw, kua pen in thu ong gen le i lunggulh la i cih leh, amau Sia Dr. Lian Muan Kim ci lian ina, tutung ina Siapa'n pen teelna a ngah hi ngiat hi maw. In tua mah bangin ah mipite in zong lunglut thei mahmah in lam en pah ing maw. Tua ahih manin ah ZNTV page panin ah like, share, comment ahi zongin ah, tua khit tak ciang na Zoom ah zong ong lut ngiat ina, na theih nop uh om le zong mate, tuate khawng ahi zongin ah, tua ciang discussion a piak nop khawng uh om le zong, nong lut nang un ah, Jesu min tawh a thakin ah ong zawn phapha ing cih zong ong gen nuam ing. Kipan nuam i hih manin ah mate, ina Lai Siangtho mun khat simna ong nei ning ina, tua khit tak ciangin ah hih tangah i muan mahmah i pasuan ina ki-apna mate, kipatna thungetna ong neihsak leh ci-in ah Jesu min tawh amah a cial suak hang. Mate a lian 5 a neu 9. Mate a lian 5 a neu 9-na ah bang ci hiam cih leh, kilem nading deihin a hanciam mite in Pasian tate cihna ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi, ci hi. Ina hih kammal pen zong thupi i sak mahmah mate, kammal hi ina, nunga Sia Enno i kammal cih dan uh, kammal ah a thugenna ah a genna om mah bangin ah bang ci hiam cih leh, oh, Khristiante pen kilemna a paktate bek hi lo, kilemna a bawlte hi hang a cih ngiat khawng zong maw, a thakin a kiphuaksak nuam hang ei. Ina i zahtak mahmah i pasuan ina mate, hun ap thungetna ong neihsak nadingin ah Jesu min tawh amah a cial hi pah hang. Thungetna nei ni. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, Topa tuni-in nangmah in Zomite a dingin ah, Zomite sungah kisiatna, kitelkhelhna le kithutuah lohnate panin Topa nangmah in khat le khat kilemna, ki-itna le thu khat lawng khat a luankhop theih nadingin thu ka gelnate uh Topa tuni-in season episode 8 ciang dong Topa nangmah in nong tunpih manin Topa lungdam thu hong ko ung. Aw Topa nangmah in tuni-in ah ka thugen dingte uh ahi zongin, thu kikup dingte ahi zongin, mipi a hong ngai dingte ahi zongin Topa ka bilte uh ahi zongin ka ngaihsutnate uh hong honsakin, thu a kigente a hoih a za-in a zui a zang thei dingin Topa nangmah Kha Siangtho in thupha nong piak dingin zong kong ngen lai uh hi. Thu le la kigente in Topa a diakin Zomite a dingin ah kitelsiamna, ki-itna le kimawhmawh kimaisaknate le khat le khat Topa kilemna dongah Topa nong tunsakna kammalte hi-in thu le late ahi dingin Topa nangmah in ka hunte uh thu khempeuh le Topa ka vaihawmna khempeuh uh nangmah Kha Siangtho in nong thukimpih a nong lungdampih dingin Topa Jesu min siangtho suan na khut sungah kong ki-ap uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Amen, amen. Lungdam mahmah ei. I pasuan hong kician mahmah in ah, amah man hihte khawng van suk hong van to in ah, Zomi a itna, Zomi a veina tawh mate. Hih dan in ah hong vaihawm manin ah, bek tham lo. Amah makaihna nuai ah pen nuam mahmah sa ing maw, kei bangin zong. Tua ahih manin ah patna thu hong etsak manin nakpi takin ah lungdam hang. In ah i siapa pen Zomi sungah a thei lo pen tawm mahmah ta dingin ka lamen hi. In tu laitakin ah Koinonia Baptist Seminary ah zong mate, tua sang pen amah a hi ngiat in ah, tua khit tak ciangin ah MTh zong mi 30 kim, MA sang naupang zong 90 kim, 80 val maw, 90 kim nei in ah, sang kah nuamten zong mate, Yangon ah sang hoih mahmah ahih manin ah kah thei hi hang cih leh i siapa in a makaih pilna tawh kisai ahi zongin ah laibu tampi tak hilhcian tuamtuam ahi zongin ah gelhkhia khin ta hi. Mate hih bangin ah sia hoih sia manpha Pasian it, a thuman a citak, Zomi sungah Topa nong piangsak ahih manin ah nakpi takin ah angtang in ah kipak mahmah hang cih gen nuam hang. In Siapa pen hua hun lai pek panin ah PhD US pan a ngah seu khin hi ta hin maw. In tun Kawlgam ah a zang ziahziah ta hi cih zong gen nuam sawnsawn lai hang ei. Tu in ah mipi lunggulhna om mah bangin ah, mipi ong ngetna, mipi ong kutna om mah bangin ah i siapa hun a pia ding hi hang a, i omna tek panin ah Facebook lamah te na hi zongin ah mate, khutbetna tawh i biakinn ah muak ziahziah dih ni. Siapa hun pia pah hang ei. Lungdam peuhmah ei le, Siamah Cing, makaite a kuamah ciat hih bangin ah hun pha nong piak manun lungdam ing. A diakdiak in ah Topa Pasian in hong deihsakna om hi kei leh hih banga hun pha ngah het lo ding. In tuni thusunna tungtawn in ah kam khat kam nih Pasian kammal kikumin tha ciangin ah Topa in ah eite a dingin bang deihsak hiam cih thu pawlkhat kikum to in ah Pasian hong hopihna, Pasian aw ngaikhawm in a mangkhawm thei dingin ah zong a kiging in ah om ding hi hang cih tua hong zasak, hong zawn nuam masa ing. Hi in ah Pasian hun bit a Pasian nasem ka hihna tawh kituakin gam thu zong tam ka thei kei a, ahi zongin ah hih thulu hong kipia hi kei in ah thulu pai, hih thulu bulphuh a kithusunna a om toto dan hi in tu in ah season guk, giat ci maw, season giatna dong tak a om khin hi in ah Peace and Reconciliation ci-in hih pen Lai Siangtho kammal mahmah Pasian in ah zong a lunggulh penpen khat thu hi bil, hi kha ahih manin ah hih pen Pasian deihna hi ci-in ah zong ka um hi. Lai Siangtho buppi i et ciangin ah a thupaipi, a message pi taktak pen zong hih mah na na hi hi. Peace and reconciliation. Pasian mawhna hanga Pasian tawh a kigamlate Pasian in koici banga hong ama kiang kai kik a, amah tawh kilemna hong bawl hiam cih thu vive hi a, tua sungah ei a dingin ah i sin ding tampi tak a om lakah tawmcik khat tuni kikumin a masa lamin ah Lai Siangtho in ah hih peace le reconciliation tawh kisai bang dan in ah hong gen hiam cih en masa in ah tua khit ciangin ah tua i leh en koi cih ding hiam cih tawm khat en suksuak in ah tua tawh i thu khup ding hi hang. Roma lian 5na a neu 1 hong sim nuam masa ing. Roma lian 5 a neu 1. Tua hi a, upna hangin diktansakna ngah i hih manin i Topa Jesu Khazih tungtawnin Pasian tawh i kilem kik hi ci. Amen. Upna hangin diktansakna ngah i hih manin ci maw. Ina upna hang bek diktansakna Pasian hong pia, koici pia hiam cih leh i Topa Jesu Khazih tungtawnin ah Pasian tawh i kilem kik hi ci. Tua hi ina hih kilem kikna Pasian i sep, mihingte lampang panin ahih leh upna, hehpihna hanga upna tawh a kingah hi a, Pasian in a sep leh a sep laitak leh a sep lai ding ni khat ni ciangin ah hih tawh zong leitung vantung tu laitaka a om teng khempeuh hih thu mah tawh a khup ding ahi hi. Tua pen koi tangah kimu thei hiam cih leh Kolose lian 1 a neu 20na hong sim leng tua tengah kician diak hi. Kolose lian 1 a neu 20na ah Tapa tungtawnin leitung le vantunga om na khempeuh ci maw. Tapa tungtawnin leitung le vantunga om na khempeuh amah mah tawh a kilem kik ding a deih hi. Tua ahih manin ama singlamteh tung pana hong luangkhia a sisan tungtawnin na khempeuh tawh kilemna a bawl zo hi ci. Tua hi in Pasian in ah leitung le a sung a pua om ci mai ni, a vantunga om na khempeuh tawh kilemna bawl ci-in ah tua pen Jesu Khazih tungtawna kilemna a bawlna thu hi tengah kimu thei hi. Tua hi in kilemna pen Pasian ngiat in a bawl ahih manin piang thei lo cih bang hi peuhmah lo a, a piang thei thu, a piang khin thu le a piang laitak thu hi a, a bukim taka a piang ding thu ahi hi. Tua hi in a zenzen in a kilemna a deih lo khat le nih a om khak leh tua pa tua nu pen bel Pasian i agenda sungah, Pasian i gelna, Pasian in deihna sung pana a puapial hi zaw ding hi, cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Pasian tawh i kipawl nop leh hih kilemna pen deih bek hi lo a, bawl ding, ngah hamtang ding hi ding a, Pasian tawh i kipawl kei khak leh, ahih kei leh kilemna i lunggulh kei khak a leh bel Pasian i a pualamah a om sawm, Pasian i gelna sungah a lut nuam lo suak zaw ding hi hang cih tua a masa in a kiphawksak nuam hi hang. Lai Siangtho ah i et ciangin a hih tengah peace and reconciliation, peace tawh kisai bel tampi tak zong i zaksa om in cin. Hebiate bangin a kihona, ei i kimuh ciangin a, dam maw i kicih dan, hi, US lamte bang, hi, hello, kici kei hi leu cin maw. En, maitai kineih pakin a, tawm khat maitai pakin a, hi, ci pakin mate. Maigum kik. Tua dana i kihopih dana, amau Judahte zong shalom a kici tangtang uh hi na. Khatvei a ci uh leh, peace mate, dam maw hi, hi siau. Nihvei a cih vua le bel kideihsak mahmah tau cihna, shalom, shalom a cihna vua le bel perfect peace a cihna hi na, kideihsak mahmah. Tua a kideihsak uh, a gam sung bek uh hi lo, a masa in a amau hih shalom tawh kisai a gen uh ciang un a, Pasian tawh kilemna, midangte tawh kilemna le amau sung mahmah a kilemna, daihna a om ding, tua a lunggulh uh hi a, hih kammal a zang ciatciat uh ahi hi. Tua ciangin a hih kammal a zat uh ciang un a zong a kideihsak zat uh zong hi a, a diakdiakin daihna om cih ciangin a na khempeuh dai hithiat in, ei deih banga nate piangin a mi khempeuh kithukim diamdiam den kei cih bel hi sam lo hi. Ahi zongin lungsim ahi a, kha thu tawh ahi zongin, pumpi a ding ahi zong na khempeuh a hoih, bangci ding hiam, common goal om mate. A hoih pen ding om in, tua a hoih pen ding manawh a pai in tua sungah daihna ngah, lungmuanna, khamuanna, nopna le kilemna ngah cih tua shalom i a deih bulpi ahi hi. Greek te hong khan ciangin a, a diakdiakin a Roma-te bang zong hih kilemna thupi sak lua mahmah uh hi cia, Roman Pax Romana ci uh hi na. Pax Romana, Roman peace hi nongin amau cih pen kilemna deih uh ahih ciang ua gal a simsim uh hi bilbel. In, hih Roma-te kheltat zia ho ci ding hiam ah, a kum za tam sim mah zong leitung a gol mahmah ci mai ni, a uk lo bel mun tampi bel om lai sam na ven. Tua hun lai a kithei tham zaw deuh, a khangto zaw deuh, tampi tak a uk uh hi na. Tua amau i ukna sungah a diakdiakin a suanpi uh, a genpi uh pen Pax Romana ci-in ah Roman peace a cih hi ngiat hi. Topa Jesu hong khankhiat hun lai-in ah zong a thupisak penpen uh tua mah hi a, hih Roman peace, Roma-te i bawl kilemna a nawngkaisak ding na khat peuhpeuh a om nak leh a hemkhia ngiat uh hi. Tua hi-in kilemna deih lua kisa vua, amau piak, ahih kei leh amau bawl tua kilemna a nawngkaisak peuhpeuh a do mang pahpah uh hi, a that mang pahpah uh maw. Hi-in tua hi-in ah, a tua dan tawh, amau tawh a kithutuak lo khempeuh that ding, hemkhia mang ding, tua hi leh kilemna taktak ngah ding cih a deih uh hi-in ah, zong hih takpi uh in zong tawlkhat hih zo le uh kilawm hi. Ahi hang kilemna bawlzia, kilemna maan hi lo ahih manin tua pen sawtvei ci ni-in ah, a kum tampi tak hong kimang tuan lo ci mai ni. Tawlkhat bel kimang, Pasian phalna ciang khat bel pai zo sam uh hi napi, hong hi zo tuan lo hi. Bang hang hiam cih leh amau zia dan a kilemna bawl sawm uh mate. amau i deih bang beka nate piang ding, tua ahi kei a leh kilemna a dang pen khempeuh hemkhia ding cih deihna tawh tua banga a gamta uh hi, a gamta uh hi a, ahi zongin ah kilemna bawlzia, a diakdiakin ah Pasian zia tawh kilemna bawlzia cihte om lo hi. Thatang tawh kilemna bawlzia. Amau tawh kipawl khempeuh tawh kibawl, kilem ding a kipawl lo khempeuh hemkhia ding, thatmang ding cih hi a, tua pen Pasian zia hi lo hi cih zong kimu thei hi. Hi in, tua kawmkal ah Greek-te bangin ah zong hih kammal tawh kisai thupisak mahmah Irene ci tangtang uh in ah, tua ei mi min Irene i cih cih mah te. Irene min neite bang, Irene cih ciangin ah kilemna cihna mah hi pah a. Tua zong Greek-te bangin ah zong amau i ukna, amau i phatna ciangciang, phakna ciangciang ah hih kilemna a nak ultunsak mahmah uh hi a. Leitung tangthu ah mi masa lamte a kipanin ah tuni dong mah a kilunggulh kua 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 kah ta leh ci mai ni, gilo mahmah phial ta leh, a gal a deih masa hi lo a, kilemna khat, a kidaihna khat a deih man mah a, midangte a do tawh, daihna khat a deih man mah a, midangte tawh kilemna a bawl tawh, ci bang a kiom toto, kiom toto in ah, ahi zongin hih kilemna pen Pasian a hi a, Pasian kiang pan ahih manin dawimangpa in ah siasak nuam den hi. Tua ahih manin dawimangpa in ah na na lehdo den, na na nawngkaisak den, na na buaisak den hi ci. Tua zong hih Lai Siangtho tungtawnin ahi zongin ah leitung tangthute mahmah mu thei hi hang. Ni khat ni ciangin ahih leh bel hih kilemna bukim hong tung ding a, dawimangpa kihemkhia in Topa Jesu i ukna nuai ah perfect peace taktak, mate shalom, shalom taktak pen hong om ding hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in, Lai Siangtho tungtawn i et ciangin ah hih kilemna tawh kisai thuli a huam in ah hong gen suksuak zalzal ning in, tua khit ciangin ah dena i gen tua hi leh en koi cih ding cih tawh kisai mate tawm khat a ban ah paisuak ding hi hang. A masa penpen in ah Lai Siangtho i et ciangin ah shalom with God, mate Pasian tawh kilemna hi masa maw. Tua pen dena i Lai Siangtho simna tegel mah bulphuh nuam pen hang in ah, tua tengah Jesu Khazih tungtawn a Pasian tawh kilemna i ngahna tua hong gen hi. In Pasian in ah tua Jesu Khazih tungtawn a ei thu umte Pasian tawh i kilem bek tham loin, na khempeuh, leitung vantung a om na khempeuh zong hih Jesu Khazih tungtawn mah in ah hong bawl phakik ding ahihna, kilemna bukim hong tungsak ding ahihna tua mu thei hi hang. Tua hi in a masa penpen shalom with God, Pasian tawh kilemna pen a masa a thupi penpen hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Khristian kici napi, kikhawmkhawm napi hang in ah Jesu Khazih Honpa le Topa, Topa i san ngiat kei leh, i pianthak sitset kei a leh Pasian tawh a kilem nai lo i hi a, Pasian gal i hi hi. Pasian gal i hih nak a leh leitung a gal lian pen, vantung a gal lian pen a nei i hi a, ei dinmun sanga a lauhuai zaw dinmun a om kuamah om lo hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Pasian tawh i kilem mateng gal lian penpen a nei i hi hi. Kilemna cih bang, daihna cih bang cikmah hun in ah i ngah ngei kei ding hi. Pasian tawh i kilem nak a leh lah daihna bukim, kilemna bukim a ngah i hi pah leh lah, tua pen a tawntung a kimang ding zong ahi hi. A thahat pen, a kihtakhuai pen, a lauhuai pen pa tawh kilem khin i hih manin a dang zong i kihtak ding bangmah om lo hi cih tua kiphawksak nuam hang. Thu nihna ah Pasian tawh a kilemte in ah midangte tawh zong kilem haksa lo uh hi cih tua thu nihna gen nuam hang. Shalom with others, shalom with God. Tua a lemna ka le shalom with others, midangte tawh kilemna maw, tua pen hong kizom pah cih ding hi mai hi. Topa Jesu in ah thukham khempeuh a khupna in ah, a nungta Pasian, na Pasian, na lungsim khempeuh, na hatna, na kha khempeuh, na hihna khempeuh tawh it in, midangte zong nang le nang na ki-it bangin it in ci. Itna tawh na khempeuh khup in. Tua itna tawh khupna sungah a masa Pasian it ding, Pasian it peuh lehang midangte zong ki-it thei ci mate. Tua a kizom pah hi a, tua dan mah in ah Pasian tawh gal lian penpen ahi, Pasian tawh i kilem naknak a le midangte i kilempih zawh loh ding khat zong om lo hi. Tua hi in Pasian tawh a kilem ngiat khat in ah, hih pen lunggulh cih bang ciang bek hi lo a, midangte tawh kilem ding pen a bawl ding, a sepkhiat ngiat ding zong ahi hi cih tua thu nihna ah kiphawksak nuam hi hang. Galvenna, gal nei lo cih ciang bek hi lo in ah, midangte tawh bangci ding hiam aw, omkhawm thei, tengkhawm thei, nuntak zongkhawm thei, tupna kibangsak thei, tua tupna i tun nadinga luangkhawm thei, paikhawm thei mate. Tua ciangin ah, tua sungah lung khamuang taka nasep khop theihna cihte zong hih sungah a kihel ahi hi. Tua ciangin ah Jeremiah, kamsang Jeremiah bangin bangci hiam cih leh, hih tawh kisai i ngaihsut ngei khak luat khol loh kam khat kam nih pa ngel in cin, Jeremiah kamsangpa in ah kisimmawhna a bei mateng, huaihamna a bei mateng, gitlohna ahih kei leh gamtatna a bei mateng, daihna taktak pen om thei lo hi ci. En pen i ngaihsutna ah hih gamtatna, ngongtatnate om nawn kei leh kilemna pen a om pah ding sa mate, a tamzaw in tua ciang ngaihsun. A ngaihsut beh pawlkhat ten bel kisimmawhna om kei leh zong hih daihna a om ding, tua cianga zong bel ngaihsun beh. Ahi hang a tamzawte in ah huaihamna ngaihsun kha ngei khol lo hi ve. Hih daihna tawh kisai a maw. In ahi zongin ah kamsang Jeremiah in hih kammal thum teng ong zang hi. Kisimmawhna, kinenniamna, tua ciangin ah huaihamna, tua ciangin ah ngongtatna maw. Tuate om kei leh, tuate a om laiteng kilemna om thei lo. Tua hi in ah khat mi, hih kamsangte i thugengen hih Micah te ahi zongin Amos te cih khawng mate, kamsang tamsimte i thugente ah hih kilemna, shalom nuai-ah amau bel social justice cihte mate, kikhaikimnate, mizawng mihau, ahih kei leh a pil, a pil lo ahi zongin, a thunei, thunei lo ahi zongin, a tuamtuam, gam khat sungah kikhaikim taka i om theih ciang bekin, amau kikhaikimna a omna ding lim gen uh in ah, ahi zong tua kikhaikimna a omna i a deihna bulpi pen zong daihna mah cih ding ahi hi. Tua hi in midangte tawh daihna ngah a, kilemna om a, tua banga gam sungah kikhaikim taka i nuntak ding zong Pasian deihna hi cih tua thu nihna i gen nop ahi hi. Tua hi in shalom with God, mate, Pasian tawh kilemna, midangte tawh kilemna, shalom with others. A thumna, shalom within oneself. Ahih kei leh shalom within ci ziau mai ni mate. Ei mimal sunga kilemna, ahih kei leh mimal ngiat i daihna maw, tua zong a thupi ahi hi. A pualam haksatna tuamtuam cih bangte hang ahi lo, mi tampi takte in ah sunglam daihna a ngah thei lo, a nei thei lo om hi. A diakdiakin ah piangthak lo khempeuh bel tua hi pah ci ni. Piangthakte sung nangawn ah zong lunghihmawhna, patauhna tuamtuam hangin ah daihna ngah lo in ah, ei i lungsim tawngah daihna om thei lo, lunghimawh den, patau den, cih danin ah kiom thei hi. Tua zong Lai Siangtho sungah i hepkhiat dingte ahih kei leh i nawlkhin dingte sungah hong gen a, a diakdiakin dena Rom a lian 5 a neu 1 pan a ban en suk lehang a masa penpen a peace with God ci, Pasian tawh kilem, Pasian tawh kilem limlim lehang shalom with God mah tua khit teh shalom with in i sungah zong Pasian i nopna hong tung ci-in ah hong gen maw. In tua shalom with in i cih pen ei sungah Pasian i nopna i cih tangtang, thupha i kipiak ciangah zong a tamzaw i lawh pen hi hi. Kilemna kumpi na inn sung uah ahih kei leh na sungah hong om ta hen ahi zong mate, shalom nopna, daihna na sungah hong om ta hen cih tua thupha piakna, tua daihna pen a gen ahi hi. Philippi a lian 4 a neu 4 pan 7na bangah zong hih tawh kisai hong gen in ah bang ci hiam cih leh tua teng bangah Philippi a lian 4 a neu 4 panin ah, Topa sungah lungdam tawntung un. Khatvei kong gen kik in ah lungdam un. Na lungnemna uh mi khempeuh tungah kilangsak un. Note kiangah Topa a om hi. Bangmah thu ah lunghimawh loin na khempeuh ah lungdam ko kawmsa in thu ngen unla, na kisapnate uh Pasian tungah pulakin na ngen un. Bangmah thu ah lunghimawh loin ci maw, lungdaihna, lungnopna, tua zong hi tangah mimal a dinga a thupi mahmah ahihna kimu thei hi. Mihingte i lungdam theih loh ciangin ah tua in ah hong lunghimawhsak a, tua ciangin ah a kim le pam patauhnate nate i et ciangin ah hong lunghimawhsak a, ei tha i suan ciangin ah hong lunghimawhsak a, tua ciangin Pasian thu ahi lo na dang thu dang tuamtuamte ngaihsunsun lehang tuate in ah hong lunghimawhsak hi. Tua hi in tuate ngaihsunsun lo zaw in, thu hoih, a pahtawihuai thu, thuman, a siangtho, a ithuai thu, gamtat hoihte, a pahtawihuai ngaihsut pente nei un. Tua hileh keima kiang pana na sinsa, na ngahsa, na zaksa uh le na muhsa uh thute na zui un. Tua hileh lungnopna Pasian in ah note hong ompih ding, lungnopna Pasian hong ompih ding ci maw. Tua hi kei leh lungnopna Pasian in hong ompih kei leh ei lampang pan bangzah tan i zongzong in ah a kimu tuan ding hi lo mate. Tua hi in lungdaihna, mimal i lungsim daihna zong hi tangah a thupi Pasian in ah i neih ding hong deihsak hi a, mihing in ah i hihte i neih kei a leh mihing nuntakna zong kisia ahihna kimu thei hi. Tua hi in ah Pasian tawh kilemna, midangte tawh kilemna, ei sung mahmah ah, ei le ei mahmah kilem daihna om a, Topa sungah khamuanna tawh nuntak theihna le a tawpna ah shalom forever mate, a tawntunga daihna maw. Tua pen Topa Jesu lungdam bawl sim banga zong i simsim, lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntung pa, nopsakna kumpi ci-in ah, tua daihna kumpi hong man ni ciangin ah leitungah daihna bukim om taktak ding hi cih tua Lai Siangtho tungtawnin ah mu thei hi hang. Roma a lian 14 a neu 17 panin en lehang zong vantung kumpi gam pen dikna, daihna le lungdamna tawh a kilam, tuate omna ahi hi ci hi. Tua hi in Topa Jesu hong man ni teh, ni khat ni teh Topa Jesu leitung hong mang ding a, sik ciangkhut tawh leitung khempeuh uk ding a, Jerusalem panin ah uk ngiat ding hi. Tua hun ciangin ah kum 1000 sung leitungah daihna om ding a, dawimangpa ahih leh mong nei lo, taw nei lo dum sungah kikhia ding a, daihna bukim leitungah om ding hi. Tua khit ciangin ah zong dawimangpa a tawpna thukhenna kinei ding a, van thak le lei thak om ding a, tua sungah eite Jesu Khazih a Honpa Topa sangte mang tawntung ding hang a, Pasian tawh a tawntung kithuah in ah daihna a kizom paisuak ding ahi hi. In tua ni ciang, tua ni hong tun ma ciangciang ahih leh bel dawimangpa a kihepkhiat ma ciangciang ahih leh bel i lungsim sungah ahi zongin, midangte tawh i kizopna ahi zongin, Pasian tawh i kizopna ahi zongin ah hih daihna bel a kinawngkaisak den ding mah ahi hi. Mihing nawngkaisak hi masa loin dawimangpa i nasepna hi a, mihingte zanga ong sepna ahih manin hih dawimangpa nasepna ong a tawm semsem theih nading ahih kei leh lawmte pau le Jesu min tawh hepkhiat dingte lakah mate, hepkhiat masak dingte lakah khat hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Dawimangpa nasepna taktak hi cih tua a tomin ah Lai Siangtho tungtawnin hih shalom tawh kisai a huamin thu li tawh a en suk hi ni. Tu-in ahih leh minute bangzah ngah ka le guai? Ka uh moi minute 40 tang khawng ding dan a tuat hi le. Sia, a tawm pen 40 pan nai 1. A tuna i gamvai ah e le mate koi cih ding cih tawh kisai en hih daihna pen koi ci banga apply ding i hiam maw? Koi ci nuntakpih thei ding i hiam cih tawh kisai tawmcik khat en suksuak leng ut ing. A masa in ah hih tawh kisai hih daihna i nuntakpih nadinga ahih kei leh hih daihna tawh kisai en koi cih ding hiam cih tawh kisai thu li mah tawm khat a tomin ah ong sung nuam ing. Thu masa in ah bang hiam cih leh hih daihna le kilemna mate, peace and reconciliation, daihna le kilemna, Pasian ngiat pen daihna le kilemna Pasian hi, tua phawk tawntung ni cih tua a masa in ah kiphawksak nuam hang. Mihing bawl theih hi masa lo a, Pasian ngiat i neih, Pasian ngiat i pat, Pasian a hi cih phawk lehang tua pana ong luangsuk thei pan ding mate. I to luansak ding pen piang lo a, ong suk luan ding, i ngak theih, i lamet theih ding tua a masa in ah kiphawksak nuam hang. Tua hi in Jehovah Shalom ong hi in cin mate, tua Thukhente a lian 6 a neu 24na ah makaipi khat ahi Gideon i kam pana ong pusuak te lakah khat hi in ah Jehovah Shalom i cihcih tua tangah kimu thei hi. I Pasian ngiat pen daihna Pasian hi. Tua hi leh hih daihna Pasian a bia i hih nak leh bang hangin ah daihna kilemna om thei lo zenzen ding hiam cih tua i ngaihsut ding hi ding hi. I kilem theih kei a leh Jehovah Shalom bia lo hi kha ding mate. Tua hi in ah Jehovah Shalom a bia taktak i hih leh kilemna om thei lo cih om thei lo a, kilemna i bawl zawh mahmah kei leh Jehovah Shalom nei lo hi ding hi hang cih tua a kiphawksak nuam hi hang. I Topa ngiat kilemna hi. Tua kilemna ngiat nei lehang kilemna om thei lo cih bang om thei lo ding hi. Thu nihna ah hih kilemna lo tawh minam ahi a, gam, i gam ahi zongin ah thupha ngah suak ngei lo ding hi hang cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Necessary mate, i kisap pel i neih loh a phamawh thu hi mate. Kilemna i bawl nuam dia guai cih bang dotna, kidotna vet a om hi lo. Kilemna bawl leng hoih vente aw cih ciang ding zong hi lo mate. Kilemna pen a om loh phamawh hi. Amen. Kilemna a om kei a leh cikmah hunin thupha ngah minam i suak ngei kei ding a, thupha ngah innkuan mimal i hi ngei kei ding hi. Tua ahih manin ah kilemna pen a loh theih loh. Tua a i tuat ding na dangte hemkhia zaw a, i khasiatna tuamtuam a om a leh, ahih kei leh i kithukim zawh loh tuamtuam a om a leh, tuate bel gen hun ding zong bel om in cin, ahi zongin tuate i tungah i kilemna lo tawh i nasep khempeuh zawh mawkna hi. Khuaulsa luanga, sisan luanga, mate nuntakna pia a, i sep khempeuh zong kilemna i ngah kei leh, ahih kei leh kilemna a delh i hih kei leh, kilemna bawlna ahih kei leh, ahih kei leh kilemna tungtawna ahih kei leh a mawkna hi cih tua thu nihna kiphawksak nuam hi hang. Thu thumna ah hih kilemna pen ei bawl theih hi cih tua zong kiphawksak nuam hang ei. Mi hong piak ding hi lo. Amen. Mi hong piak ding ngak ding zong hi lo. Mi kiang pan lamet ding zong hi lo. Hong bawl di ve vua guai, hong kaikhawm di ve vua cih ding zong hi lo. Ei mimal khat ciat i bawl ding hi cih tua kiphawksak nuam hang. Dena Siamah Cingnu i hong Lai Siangtho simna Mate lian 5 a neu 9na ah, "Blessed are the peacemakers," mate. Amah hong simna lian ah hanciam cih khat hong zang ven, tua bel thukim pha kei pian veng in ah. Hanciam hi lo dingin bawl ding hi ngiat ve uh maw. Amen. Mate lian 5na a neu 9na ah, kilemna a bawlte in mi hampha ahi uh hi, ahih kei leh thupha ngah ahi uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in Pasian tate cihna a ngah ding uh hi ci ngiat ei guai. Amen, amen. Kilemna a bawlte ci maw, peacemaker. Kilemna pen mi a deih lo om lo ahi ve, siang gen leng. Ahi hang kibawl nuam lo. Bang hang kibawl nuam lo hiam cih leh ei mimal i kiphatsakna lian lawtek ahih cianga, aman hong mai-et masa hen, aman hong thum masa hen, amah hi a khial cih vive lungsim kinei ahih cianga, kuamah in kilemna bawl ding ngaihsun masa lo. Hong kibawl ding, hong piak ding, ahih kei leh hong tun ziau ding khawng kilamen maw. Tua pen Pasian thupha ngah a cihte hi lo ahi. Pasian in thupha ngah a cihte pen bangci, kilemna pen haksa mah hi, ahi hang a bawl teiteite. Nuntakna in zong sawng kha phial hinte, ahi hang a bawl teiteite. Sum le pai tampi bei lawh mah kha ni, a bawl teiteite. Amen. Kilemna a bawlte thupha ngah hi. Tuate Pasian tate kici ding hi ci maw. Amen, amen. Tua hi na, kilemna pen ei bawl ding hi. Kuamah hong piak ding ngak ding hi lo hi. Lunggulh ding ciang hi lo hi. Aw, ko zong kilemna deih ung ei, ko thusia zong hi kei ung ei, cih det tawh nitum thapai ding zong hi lo maw. Bawl ngiat ding. Tua hi leh koici bawl ding? A kilem lote i kikaihkhop kul ve. Mate, a kilem lo. Nu le pa i kilem kei leh, nu le pa kimuh kul ve. Tate le pate i kilem kei leh, kikaihkhop kul ve. An ne khawm a i kiho kul ve. Lawm le gualte tawh kilem kei leh, i om omna pan a kituah a i bawl kul ve. Kong pai man kei nung ei, ko vai nei uh ngei cih dante pawl tawh piang ding hi lo ahi maw. Tua hi na, a langkhatte bek i bawl theih zong hi tuan lo ahi ve, hi pen. Mi kim in ah kilemna i deih bek cianga tangtung thei pan ding, kibawl thei pan ding. Mate, tua hi in. Deih ding ciang bek hi lo hi, bawl khiat ngiat ding hi. Amen. Thagui thatang, sisan naisan, sum le pai bei kha mah inteh. Tua ciangin ah, mimal khat i ngaihsutna zong i khiat mate. Hih kilemna bawlna bel pawlkhatte in ah a khiap kul dingin, pawlkhatte in a khat kul ding mate. Tua dan a i khat om dingin i khiap om ding ahi ve. I khat om, i khiap a om ciang bek a, i lawmte in zong tua dan mah a khat uh hong om dingin, hong khiap uh om dingin, tua deh cianga kilemna hong om thei pan ding a na hi. A diakdiakin ah, a thu le la tua khat ding khiap dingte sungah tampi tak bel om sam in cin, ahi zongin a paipi khat in bang hiam cih leh i kiphatsakna pen khiamtek limlim le hang maw. Amen. In i kiniamkhiatna khantek le hang. Tua hi leh kilemna pen i bawl theih loh nading thu peuhmah om lo, bawl thei lua hi hang. Dena i gen, ei kei ngaihsutna hoih hi ve aw, kei cih dan ding hi ve aw, cih dan a i cih tentan. Ahih kei leh amah a khial hi, a hong thum hen ahi zong, amau tua ci cih dan mate. In ei kiphatsakna, ei kimansak detna in ah hong susia mahmah ahih man tuate pawl i khiap theih ding. Thu lina ah, thu thumna tawh zong kizom hi mai ei. Bawl hamtang bawl teitei ding mate. Dena Lai Siangtho simna banah Thuciam Thak mun dangte ah zong pawlkhat kimu thei hi. A diakdiakin ah mun nih ong en, ong sim leng. Hebru lian 12 a neu 14. Hebru lian 12 a neu 14. Tua teng bangah mi khempeuh tawh kilim ding le sianthona na delh un ci ngiat maw. Mi khempeuh tawh kilim ding, delh ding ci, pursue ci na. Ong ngak, ama thu ong pai hi lo in ah, amah pen a na om, en i delh tantan ding dante suak ve maw. Tangvalte na nungakte delh dan uh ci mai ni. Delh kei le la tai lo khol lo napi, delh le na tai semsem in, a hiang delh delh le bel pha kei sam ci dan. In delh delh dinga ong koih maw. Mi khempeuh tawh kilem ding, na na delh un, na na phak sawm limlim un ci a ong vaikhak ahi hi. Korintu nihna lian 13 a neu 11na ah, sanggamte aw, a tawpkhakna kong gen nop in ah, na cidam ta un, picing unla, lungmuang takin om un, lungsim kituakin kilemin om un, ci maw. Picing un, lungmuang takin om un, lungsim kituakin kilemin om un. Tua hileh itna le lungmuanna a hong pia Pasian in note hong ompih ding ci. Sim kik le hang. Picing kei le hang, lungmuang kei le hang, lungsim kituak kei le hang, kilemna om kei le, Topa in hong ompih lo ding cihna hi pian mawk hi. En, khat veng sim kik leng. Picing unla, lungmuang takin om un, lungsim kituakin kilemin om un, tua hileh itna le lungmuanna a hong pia Pasian in note hong ompih ding hi, ci. Tua in Pasian ompihna i deih leh kilemna pen a om lo a phamawh mah hi, cih tua zong a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in tua thulu, thuli teng a tom, no in ah i sun khit ciangin ah, tua hi leh tun koici gamtat ding i hiam? Kuin sen ding ci mai ni. Bawhlung sui ding bang kituat leng, a thupina le a suih dan ding khawng kigen khin ci ni, a kuin sungah lut ding hi ta, koici ding. Tampi tak bawhlung suite in ah a kihilh thei khol lo tampi tak om a, a kihilh thei zong pawlkhat om a, i lut taktak ciangin ah a tuampi a na hi a, ahi zong bangbang hi ta leh, nam tampi tak lakah mate i zat theih hamtang ding in ah thu nga ong sung khia nuam ing. How to make peace. Kilemna koici bawl theih ding hiam? Reconciliation koici bawl theih ding? A masa penpen in ah thu nga lakah thu masa, dialoguing, mate, kiho limlim ding hi ngiat ei guai, kiho ding. In hih kihona tawh kisai mimal ngiat a kimu a kiho ding hiam? Ahih kei leh tu hun ciangin ah Zoom khawng om thei, maitang kimu a kiho theihna dang tuamtuam zong om ahih teh. Sorry. Kiho ding tua pen thupi hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Kiho ngiat, kiho tangtang, kiho tangtang, kikum tangtang. Dena i gen mah bangin ah khep dingte zong khep kul ding, khat dingte zong khat kul kha ding, kiho limlim ding. Mate, pawlkhatte in ah kilem lohna khat peuh om ciangin, gente an lawmta kikal ah kilem lohna om ciangin ah a hopih masa ding pen haksa mahmah ahi ve. Ahi zongin bangzah tan haksa ta leh kihona lo tawh kilem kikna piang lo cih phawk lehang, Tua ciangin ah kilem kik loh phamawh ding ah a tungah i gensa mate, necessity, kilem loh, kilemna ngah loh, neih loh a phamawh ahih ciangah, bawl loh a phamawh ahih ciangah. Tua ahih ciangah hih lungsim tawh kilemna bawl loh phamawh cih lungsim tawh hi lehang kiho loh phamawh, ahi hang tua leh kuan hopih masa ding? A hopih masa nuam pen a kuamah ki-ut lo tek hi. Tua zong den a i gen, i kiphatsakna hang mah hi. Mate. Tua ahih ciangin ah makai picing semsem, kiniamkhiat semsem cih i theihsa hi a. Tua ahih manin ah makai picingte mah kiniamkhiat in kihona i pat ding, tua pen thupi mahmah ding hi cih kiphawksak nuam hang. Hong kihopih ciangin ah zong pawlkhatte bel kihopih le ut, kihopih le ut hi napi a kihopihte a kiphasak to behbeh se zong bel om thei ve maw. Nuaksan, ahih kei leh hehsan cih khawng mate om thei na. Tua hi lo a, a langkhat lamte zong kiniamkhiat taka mate, hih pen kihona lo tawh piang thei lo hi, kiho ding hi, kilem ding hi cih limlim ngaihsutna hi ding a, dialoguing, tua pen koi cih neih theih ding cih ngaihsut pah ding. Tua ciangin ah hih tawh kisai tawmkhat gen beh suak lehang, kilemna bawl nading tawh kisai a hun pen kaikai kei leng hoihzaw hi cih tua pen mipilte i gen ahi hi. A sat mahmah laitak a hih pah daidai zong na pen hoih khin khol lo hi napi, khing lo khin leh zong hoih tuan lo. Mate, sik a khin teh koih hak mahmah ci hi maw. A sat lai mah a koih baih zaw. Tua hi na, kilemna ngah baih lehang, i ma zong pai baih zaw pah ding a, sep ding khat peuhpeuh zong kisem baih thei zaw pah ding. Tua ahih manin ah dialoguing, kiho ding pen a thupina masa in kiphawksak nuam hang, kiho limlim ding. Nihna ah kimaisak ding, mate, khat le khat kimaisak ding, tua i phawk tawntung ding gen nuam hang. Hih mawhmaisakna i cih pen Lai Siangtho sungah en lehang zong thupi mahmah, thuthuk mahmah khat ahi zah khat a zong la, mi kim i zat theih le zat loh a phamawh den thu khat hi a. Topa Jesu i thugentehnate bangah zong a tam gen mahmah thu khat ahi hi. Peter in ah Topa kiangah, ka sanggampa khat hong mawh leh sagih vei dong tak hong mawh leh maisak ding maw ci venvan tamsa lua mahmah hi ve. Bang hang hiam cih leh Judahte i kithuhilhna ah a siapite, a rabbite uh in ah mi khat hong mawh leh maisak in, hong thum a leh maisak in la, hong mawh kik a hong thum leh a nih veina zong maisak in, a thum veina te bel nang thu hi mai lo dia cih san uh ahi ve rabbi ten. Peter bel amah kicingsak mahmah in ah, ahi rabbi teng hilhna zah a khingval thamtham, Pasian i nambat perfection, sagih vei dong tak ka maisak ek dia Topa, ka ci giam nong in ah. Topa in ah bang ci, sagih vei dong tak maisak in kong ci kei hi, 77 vei dong tak maisak in kong ci hi ci. Ena, a maisak den ding cihna hi. Mi pen a kikhial den, mate, kikhial den, a khial lo kuamah kiom lo. Ena, ahi zongin mawhmaisakna i kipiak theih ciat ding, i kimaisak theih ciat ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh amah i, ei delh pen kilemna hi mawk ahih ciangah, tua kilemna pen kimaisak lohna in ah susia mate. Tua ahih ciangah i kimaisak nop kei a leh kilemna lunggulh ing i cih pong hangah i zuaupi cikmah hunah ngah ngei lo ding. Tua hi in ah kilemna i ngah theih nading mawhmaisakna i kimaisak ciatciat ding thupi hi. A langkhat lampang panin ah hi thei leh bel Topa i zia ahih leh, hong kithum ma a i maisak ding ahi hi. Aw, tua Peter in tua a dot khit ciangin Topa Jesu in thugentehna hong gen suak hi. Mi khat in ah a pu kiangah sum talent 10000 ba hi. A pu in a sik kik ciangin ah pia zo mahmah lo ahih manin, "Pu aw, hehpihna tawh ngak lai in, kong pia ding hi," ci hi. Ahi zongin a pu in ah hehpihhuai sa ahih manin maisak hi, ci ziau. Talent 10000 a ba pa in ah, "Pu, hong maisak in," ci peuhmah lo ahi. "Hong ngak lai in, kong pia ding hi," ci. Ahi hang a pu in ah piak zawh peuhmah loh ding thei ahih ciangin maisak, hehpihhuai sa ahih man maisak hi, ci. Talent 10000 a kimaisak pa ciah phiauphiau, lungdam lua mahmah in ah, ama tunga denari 100 a ba pa tawlmek phei in ah, "Nong sum bat hong pia in," ci. Tua ciangin, "Pu aw, hong ngak lai in, hong pia ning," ci. Ahi hangin aman tua denari 100 a ba pa maisak zo lo in ah thong sungah khum hi, ci. Tua thu a zak ciangin ah, a zak kik ciangin ah a pupi pen un ah diksa het lo ahih manin, "Nang migilo pa, nang mawhna, nang leiba hih zah tak a hong kimaisak a, bang hangin ah nang tunga hih zah lawmlawm, denari 100 bek lawmlawm maisak lo?" ci-in ah a maisaksa teng maisak lo kikin a piak, a loh zawh ma dong thong sungah khum ci-in ah Topa Jesu in thugentehna hong gen hi. A i ci tuat lehang, a sum in tuatsak lehang, talent 10000 cih pen mi khat in ah tawlnga loin na semsem henla, kum teng guk khawng na sem le maw. Kum teng guk, US te na, kal khat a off day khat vei ngah lo cih khawng haksa sa hi leng maw guai. Zong haksa mah ahi ve. Off day nei ngei lo din kum teng guk na sem le. Ni teng guk cih bang hi lo hi. Kha teng guk cih bang hi lo. Kum teng guk na sem ding. Tua tawh kikim pan ahi ve den, talent 10000 cih pen. Ahi zongin denari 100 i cih pen ni thaza hi ziau hi. Tua hi in ah khat pa kum teng guk na sem le a ngah pat ding zah dong a a tam a leiba kilo, kimaisak hi napi, ama tunga a kiba a tawm lua mahmah ni thaza ciangciang maisak zo lo. Tua tawh kibang hi hang ci maw. Pasian in ei mawhna tam cih taka tam cikmah huna i loh zawh ngei loh ding hong maisak khin gigu. I lawm i gualte i hong mawhna ni thaza ciangciang ci mai ni. Tua denari 100 tawh kikim ciangciang i maisak zawh kei leh a taktaka a lusu taktak maw, a migilo taktak, a muhdahhuai pen taktak, a tawsathuai, a thong a khumhuai, dan a piakhuai taktak pen ei hi zaw gige hi hang cih tua kiphawksak nuam hang. Tua hi cianga kei mawhna hih zahta tam hong kimaisak ahih leh ka maisak zawh loh ding mawhna om het nawn kei. Tuaite, hih ka lawmte, hih ka lawmte, hih ka langte, hih pamate ci mai ni. Mawhna maisak lah ding om kei. Kiho ni ei guai, kimaisak ni ei, na sem khawm dih ni ei, mapang khawm dih ni ei, i ci thei ding hi hang cih thu nihna gen nuam hang. Thu thumna ah common ground neih ding thupi maw. Common ground. Common ground i neih theih nading ina dena i gen tua tawm, den zong pawlkhat bel a gen khin hang ina. I thukimnate la khawm a, i thukim lohte zong hemkhia khawm diamdiam a. Mate, a sau deuhte tawmkhat dok kik a, a tom deuhte tawmkhat kaih beh a. Common ground i neih theih ding thupi mahmah hi. Common ground i neih ciangin ah kip pan, bul kip thei pan. Common ground i neih ciangin ah ma kisuan thei pan suak ve maw. Kipatna gina kinei pan. Common ground i neih kei a le kipatna gina kinei thei lo ahih manin ah kikip thei lo. Tua ahih manin kiptaka mapanga, kiptaka kalsuan giapgiap theih nadingin ah common ground neih kul. Common ground i neih theih nadingin i kithukimna sunsunte kaikhawmin, thukim lohna sunsunte hemkhia diamdiam a, a nawl deuhdeuh a koih a, mate, hoihtaka i ki-adjust siam ding tua thu thumna gen nuam hi hang. Thu lina ah common ground bek hi loin common goal zong neih kul mate. Common goal. i deih bel tampi tak om kha ding ahi maw. A hiang tua laka mikim a dinga, i pawlpi bang le pawlpi bup a dinga, minam bang le minam bup a dinga i common goal pi taktak a om lo a phamawh hi. Tua common goal pi mitsuan tintena, tua common goal i tun nading ahih nak leh, tua common goal i tun theih nadinga ong nawngkaisaknate pen hepkhiat hak nawn lo. Tua ciangin a om lai phial zonga tuate na ong nawngkaisak zo lo. Gentehna in mual i veka mualdawn tun loh phamawh a ci, mualdawn bek en tinten peuh lehang a kikala singgui khat peuh in ong khih lenglang phial zong, ahih kei leh ling khat peuh in ong sun phial zong, na bel na velval sam hi napi, a hianga maban kizom veve mate, a na lo hi lo, a napi mah a maban zom veve. Ong kikhih lo hi lo, a hiang kisan khia teitei, kisat khia teitei a, i common goal mualdawn tun teitei nadinga pai. Tua hi in common ground neih ding bek hi loin common goal neih ding hi cih tua thulina gen nuam hang. A ngana le a tawpna ah hih danin dialoguing nei-in khat le khat kimaisakin, tua ciang common ground nei-in, common goal nei-a i kalsuanna ah ong nawngkaisak nuam ahi zongin, ahih kei leh a pualam pan ahi zongin, ahih kei leh a sung pan mahmah ahi zongin ci ni, thuleng, thuvet, thu hi lo lo tampi tak om. Tua ciangin i Zo kampau dan zang leng numei naupang thu zong tampi tak tuhun ciangin lut baih thei mahmah. Tua hi in, tuate pawl pilvang taka, a kua a lang, a kua kua hi ta leng maw, pilvang taka i om ding. I thu pen hih ahih teh i thu zui ding. A pualam panin bang thu bang thu om ta leh tuate nawlkhin lel ding. Bilbing phial zah donga, khuaza lo phial zah donga kineih mai dinga i kalsuan theih ding thupi mahmah hi. Tua hi in tua tengah media, mate i media pen pilvang taka i zat ding cih kigen nuam i hi hi. I media zat nasate zong hoih thei mahmah. Ahi zongin nidang tawh kibang lo. Tuhun ciangin nidangin ahih leh bel company khawng bekin media nei zo a, amau gente bek mah mi i theih ahi hi. Ahi zongin tuhun ciangin naupang khat nangawnin media nei ta a ci mai ni. Mikim in ei lupna tek pana i ut bang tek gen thei ta i hih manin tua bang hunah mikim mah kipau pah ahih manin, numei naupang kipau in thu ngaihsun lo tampi tak zong kipau in, thu ngaihsun tampi tak zong la pau veve a, thu ngaihsun loten zong thu ngaihsunte hih thute hoih ve aw ci thei tuan khol lo. Thu ngaihsun ten zong thu ngaihsun lote thugenna zong cihtak hi e, nusia ziau ni e zong la ci thei tuan khol lo. Kipai kan ngeingai in, kikai awk ngeingai in mai mombu dana, a mai, i mai ang kikhung ngeingai in phut lah mahmah om thei hi. Tua ahih ciangin media zatnate hoihtakin i hanciam a, i pilvan toh mahmah lai ding cih tua kiphawksak nuam hi hang. Mi khempeuh a ding ahi zah khatin mi khempeuh a ding hi a, ahi zong mi khempeuh i cihna a sungah dena i gen mah bangin ngaih dingte ngai thei ciang hi ziau in, a dangte peuhmah tawh ei i common goal te, ei i common ground te peuhmah nawngkaisak het lo a i om theih ding. Tua ciangin mipi information mah kipia tangtangin mate, mikim mah in information ngah in a man i ngah theih ding mah thupi maw. Information ngah pen man kei hi hai mawk leh i nuntakna nangawn in zong a sawng thei ahih manin information man a om theih ding. Tua ciangin information a tun theih ding thupi mahmah maw. Information tung lo cih pen a kuamah ciat in a nawngkaina, tel mahmah ding hiang. Nung nipi ni a ka hun zatna ka gen John Currier kici, 1949 kum a mi that lo pipi, mi that a kingawh in a, a nuntak sung tawntung a thongkia ding a thu a kikhen khat om hi, John Currier, America. 1949 kum a thu a kikhen hi a. Tua ciangin a thongkia in a, a loh ciang nasep ham kisemsak in tua bang a om hi. Tua zawh kum 19 khit teh a thu kikan kik in amah a mawh loh lam kithei. Tua hi ciang a lai pai kik uh in a, hih John Currier pen mawh lo hi ci. Tua hi ciang suahtakna lai kikhak. A lai tung lo kum 10 sung a man a loh ciang semsuak. Kum 29 a phak khit ciangin a, khatvei a thu a mi tung ciah mahmah lo ahih ciang a thu kikan kik in, a kan kik uh teh a theih thu bang hiam cih leh a lai tung lo ci leltak ahi. Leltak mahmah napi a thuakte a dia leltak lo ahi ve maw? Bang hi na, information pen a ngah ding ten a ngah kei a leh nawngkai mahmah. A ngah loh ding peuh a ngah zong nawngkai mahmah hi napi, a ngah huai ten a ngah loh te zong nawngkai mahmah. Tua ahih manin a information kipiak siam ding zong kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin a, tua tungtawn a thupha thuhoihte mah kizelhsak sawm a, thusia peuhmah ahih theih nak a leh ki-share toto se lo lelin, mate, kizelhsak sawm het lo in a i om ding, tua pen Pasian deihna hi. Dawimangpa deih ahih leh thusia kizel ziahziah ding hi a, Pasian deihna ahih leh thupha bek kizel ding ahi hi. Tua ahih manin Pasian lam a pang a, Pasian zia thupisak in a, i hih ding. Tua ciangin a, hih i media te pen i zatsa nasa a om mah bangin a fundraise na cih dan tuamtuamte khawng mah a zang thei in, mate, tua tengah a thuneite in a, check and balance cihte bel gen vet kul kei in, i media zatna tua bangin a mi kim in a zang thei lehang tua hi leh fundraise nate ah zong muibun zaw semsem lai ding cihte zong tawmkhat gen to den don nuam lai hiang. Tua sungah dena i gen zuauna, kitotna, kikona, kiselna, kinialna cihte, mate, tuate peuhmah bel khiam in a, a kul leh mimal in phone kiset leng maw. Gentehna bangin a, Pa Suan bang man ka sak kei a, kei ngaihsut dan tawh kibang lo a, nunga i meeting a tua i gen hi lo hi, nunga i kithukimna tua i gen hi lo hiam? Nang tun bang cia media tua hong gen mawk na hiam? Tua i ciangin a cia phone set ding e maw. Online a kitawng lehang mi kimin thei din tua kitotna piang toto ding in a, bangmah thei lo hon khat na kitawng beh di lai. Poi peuhmah maw. Bangmah thei lo hon khat na kitawng beh toto. Tua hi lo ding, makaite ei le ei mah phone kiset tangtang ding in a, mimal a, mimal ci ni in a, media kul lote media peuhmah suaksak lo le la, buainate pen ei phone a kihona maw, mimal a kimuhna ciang tawh i vensak ding, mate, tua pen nakpi takin a thupi mahmah dingin ka um hi. Tua ciangin a tawpna ah mipite zong a hih theih laiteng, i sum i paite tawh, i thungetna tawh, i thagui thatang tawh, i kihel theih bangbang kihel lelin, ahi hang i kam tawh kidam hel dah lel leng cih khat maw. Dai hithiat lel leng muibun zaw thei hi hang maw, a tamzaw. Amen, amen. Tua hi in a, ei pen kilehbulh kei mate, pau khia mahmah in a, ahi hang pia khia vet lo. Pau khia mahmah in pia khia vet lo mate, pi veve bel. Tua hi in a, daih ding sin ciat in a, media zat dan sin ciat in, i makaite in bang gen uh hiam cih ngai khinkhian lel in a, tua ciangin a, tua bangin kalsuan lehang mate. Tua le a tawpna penpen ah i makaite makai a i neih khit nungsang in ah a thu i man ding tua khup, tua tawh i thu khup nuam ing. Kilemna bawlna ah amau hong vaihawm uh, amau hong geel uh, amau geel a, amau kithukim a, a suaikaihte uh pen a limlimin en i thukimpih kei a le zong i pau loh phot mai ding. Amau hong makaihna i zuih photphot mai ding tua pen thupi sa ing. Lai Siangtho mahmah in ah zong na makaite uh thu na zui un, master-te uh thu na mang un ci ngiat, na zahtak un ci ngiat. Tua pen a pil a siam man un na zahtak un a ci hi masa khol lo lai hi. Pastor-te zahtak nading tawh kisai genna bangah amaute pen note i kha tawh kisai hong cingte hi a, tua tawh kisai sazian a lak dingte, account a lak dingte uh hi, tua ahih manin na zahtak un ci ngiat. Tua hi in Pasian in ah leitungah kivaipuakna ah makai pen ama hong koih mah hi. Pasian phalna om lopi in ah tua dan zong om thei lo. Tua ahih manin Pasian in hong koih tua makaite i makaihna mah zui thei in ah ki pa na thu man sawm limlim le hang. Tua hi leh i thu kuang zaw limlim hi, kuang zaw hamtang hi cih tua kiphawksak nuam hang. Sawt nai lo deuh in ah mi khat in ah thu hong dong in ah bang ci hiam cih leh, Sia aw, ei mi sungah, ahih kei leh i kipumkhat theih lohna pen makaite hang hiam, nungzuite hang hiam, makai siam lo hiam, nungzui siam lo hiam, pawlkhatte in ah nungzuite in ah makai hoih En makaite i khialhna hiam, nungzuite i khialhna hiam, kua mawhna hi zaw hiam ci a hong dong in ah, ken bang ci ka hiam cih leh, makaite thu man limlim photphot ding pen Pasian deihna om ahih manin, i man zawh kei a leh pen mipi i a khialhna hi zaw limlim ding hi ci in ah Lai Siangtho tungtawnin na na dawng hi. Tua mah zong i khutdet tawntung ding kiphawksak nuam hi hang, Pasian i hong hilhna ahih manin. Tua ahih teh, hih thu bilbilte ngaihsun in kilemna pen deih ding ciang bek hi lo, bawl ngiat ding hi a, i bawlna zong haksatna tampi tak om ding, kiho ding, mate den a i gensa mah bangin ah kiho limlim ding, kimaisak limlim ding, adjust, common goal nei limlim ding. Tua khit teh, tua teng khempeuh a man khit ciangin ah i media zatnate ah, a beisa sangin a diakdiakin mipi lampang panin ah, kidawm zaw thamtham in ah i om ding, kidawmin, kidamin, kidekin ah hi lehang tampi tak i ma kuang zaw taktak ding hi ci-in ah tuni tua teng thu hong sung hi ning ei. Topa'n mimal khat ciat tan ding hong hisak hen la, thukim lohna om a leh zong, kan kuat thei hi cin. Open. Amen, amen. Thang a hang ei. I kisap teng siapa na a ca hong dawt letlet le kilawm in maw. Mipi lam pan zong mate, dena hong genna om mah bangin pek khe ziahziah in, a pau lam cih khawng zong mate, siapa na hong dawt ziahziah ahih manin ah, i kisapnate hong gen ziahziah ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. In mipilte thugen, Pasian mizat bek zong hi lo, mipil mate pilna nei, lungduai, mipicingte thugen cih pen tua teng hong genkhiat nang uh a zong study tampi tak na nei ding mate. Khatna a Pasian tawh i kizopna ahi zongin ah, tua khit ciang nihna a gamvai a ding ahi zongin ah, daihna i ngah theihna ding, thumna a application mate, i nuntakna bangci dan a zang ding ci-in ah paipi thum in ah siapan hong gen ziahziah ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. In online pan hong en ten zong le hong en lai ding ten zong mate, ngai dingin ah, oi ha, cih bek ah, hoih mah ve aw, cih ang a mansak lo a mate, i nuntakna ah zangkhiat sawm ngiat ding mate. Aw, siapan tua gen ahih tak ciang ken tuni ka thuzakna tungtawnin ah mal khat mal nih, ai, ci leng, season giat bang, episode giat bang tung ta i tak ciangin ah, mal giat bang hi leh i nuntakna, Zomi bup sungah nakpi takin ah kilamdanna om toto lai ding hi cih zong maw gen nuam hang ei. In siapa i hong thugente mui bun mahmah, aman pen hong dam gen mahmah, ina, a hiang bun mahmah ci maw. I kisapnate zong hong gen ziahziah i manin nakpi takin ah lungdam hang. I siapa kum sawt khansaupi mate eite hong makaih zo den dingin ah Topan cidamna, ludamna, khansauna, nasep mavannate zong Topan hong piaksak ta hen. Amen. Amen. Ina, dotna lam zong pai ni mate sia. Ina hiah question khat le nih zong om ina. Ina, siapa na kiginsak kawm ina den ciang pasuan in zong a ban a zom ding ina na kiging khualen la. Bang hangin ah ei mite pen ci, mi tawh kidem thei pha lo phadiak se i hi hiam ci. Khatna maw. Nihna ah bang hangin ei le ei kituak lo deuh se phadiak i hiam ci. Tua tegel le bang a gen khat lai in ah bang hiam ci le Pasian thu pen maipha bek a zang a, ai kei leh maituamna mate, mask, sorry, maipha ci kha hang e, mask bek a zang a, ei deih bang a sem i hi kha diam ci maw. Tua thum, khatna ah bang hangin ah ei mi tawh kilem lo phadiak se i hiam, nihna ah bang hangin ei sung ngiat ah zong kituak lo sese zel i hiam, a thumna ah Pasian thu pen maituam bang a, ai kei leh vanzat hoih bek a zang a, ei deih bang a gamta pawl i hiam ci khat maw. Tua thum siapan hong dotsak nadingin ah zahtakna le itna lianpi tawh siapa cial hi pah hang. Bang hangin ah mi tawh kilem thei lo i hiam cih tawh kisai bel, mawh nei vive hi hang hi mai lo diam aw. Mawh nei vive i ciang a, tua ciangin ah a kiphasak vive i ciang a tua hang bulpi hi a. Ahi zongin dena i gen Jehovah Shalom, mate Pasian nei taktak le hang tua hi leh kilemna deih hamtang ding hang a, neih sawm hamtang ding hang a, tua panin ah kilem thei ding hi hang. Hi in, Pasian tawh i zopna limlim dai lua hoh ci ding hiam, ai kei leh kizom lo mai hoh ci ding hiam, tua hang a tamzaw hi pi penin um ing. Tua ciangin ah thu nihna ah dotna pen bang ei ta, ei le ei ci veng maw. Ei le ei zong tua hang bulpi mah hi sa lel ing. Dena i gen ei le ei bel, i makaite i thu zui thei limlim le hang bel tampi tak nuam tuam in cin, tua lo, i sin ding a diakdiak in ah i lungsim mahmah i bawl ngiat ding maw, Pasian i deih hi kilemna mah ultungsak a, ki-itna, itna mah ultungsak a, mawhmaisaknate ultungsak a hi le hang, tua i buaina tampi tak bel veng hithit in ka um hi. A thumna pen bang a le, aw, Pasian thu pen maituam bek a zang i hiam cih tawh kisai ahih leh, tua dan tam mahmah mah hi hang mate. In Pasian thu pen nisim a i nuntakpih ding hi a, a gente mahmah in ah zong i nuntakpih zawh loh tam mahmah a nisim a a kisin to hi. Tua ahih manin ah sin to tantan lai ding hi a, tua kalsuan ding ahi hi. Pawlkhatte dan in ah, kei hi lo hi maw. Pasian thugen pawlkhatte in ah kei hong en ken, Jesu e bek en un ha ci, tua pen Pasian thu maitang selna, maituam bek a zat nop man ahi hi. Pasian nasem Lai Siangtho sungate in ah gentehna in Paul uh bangin Khazih ka cin mah bang kei hong cing un ci. Amen, amen. Tua hi in ah biakna siate in ah Khazih pa te cin danin kei hong cing un i cih theih ding thupi hi. Tua hi leh Pasian thu pen mai khuh nan bek a hi te suak ding hi hang. Tua hi leh, sia tua hi leh, Paulu in tua ci ci leng tu lai-a Kawlte pau tawh kibang lo kha ding ai ve maw. Nga pio ta lo lo, nga lo ta lo ma lo ne ci dan pian tawh maw. Kilem lo lian ding tua tawh. Tha ngah hang ei, tha ngah hang ei. Biakna siate na hi zongin a mate, naingan yi lam a nasemte hi zong, minam lam a nasemte zong, ei i panna tekah tua dan a makaite mate i cih theih ding thupi mahmah kha ding hi maw. Ina hiah question khat i ngah leuleu khat ina bang hiam cih leh, a zenzen a sia aw ci. Makaite deihna le Pasian deihna hong kituah loh ciangin ah a koi zaw manhuai zaw ding hiam ci. Siapa line ke zel pak hin cei. Topa sungah ci tektek se maw, tawh kituak ai kileh Topa i thu mah i man ding. Gentehna ina, tanute tapate aw, Topa deihna bangin na nu le na pa thu na mang in. Zite aw, Topa sungah ai ke Topa na cihna na pasal na zahdan cih dan Topa, Topa ci tangtang. Tua hi ina, gentehna makaite ina, hua tengah vengte van va sut o hong ci leh tua bel man lo ding suak ve, Topa deihna hi lo. Hua tengah mi om muang khat va that phei o, va dek sat o ci mai ni, tua bel Topa deihna hi lo ai ve maw. Ahi zongin ah Topa deihna tawh kituak maw, ai ke Topa deihna tawh kisai se lo, gentehna ina bawhlung sui kei o ci pong ni. Topa Lai Siangtho sungah hong pa lo ai maw, tua dana bawhlung sui didi pen. Tua i cia makaiten sui kei ong cih le sui lo phot mai ding cih dan e. Pasian deihna tawh a kitukalh le Pasian mah mang tan tenten ding. Peter le Johan ina tua bel no thei le lute kigen na vet om kei ci hi maw. Sawltak lian 4na sungah tua hin Pasian thu mang ding. Tua ciangin ah Pasian thu tawh a kisai se lo thu pawlkhatte a bel ahih leh mawhna ahi kei nak leh ci mai ni. Kitat gaihgaih zel ina, zaknop mahmah ei sia. Hiah dotna khawng zong om lai ina, bangci hiam cih leh Zomite sungah ci, i topic tawh bel hong kisai phakhol kei ven na maw. Ai hang hong dong mai ning ina. Zomite sungah pastor pawlkhat kha mi kisa napi theologian te a san theih lohna bang hang hi ding hiam ci. Thu bel tampi tak om in cin tua sungah pawlkhatte kikhamisak ko ci ding hiam maw. Theologian te pen sami dan, thu bek a thei, lai bek a thei dan a tua tu in amau pen kha tawh kalsuan bek dan tua. Mangte pa nang spiritual pride pi khat nei maw. Tua hin tua pen i haina kiphatsak na. Tua le kua hiamte cih dan le haina kiphatsakpih cih dan aw. Sia J.M. Pau Pu in a thugenna a gen kiau theih ziau dan. Lungdam mahmah hang ei mate, Pasian thu mah i mang tantan ding, haksa ta leh nuam ta leh i nuntakna sukin to ta leh mate Pasian deihna mah i zuih tantan ding cih zong siapa in ah hong gen lut ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. In tun volleyball poh bangin ah mate Pasuan kiangah hong poh phei leuleu ning in ah, aman siapa brainwash nop teng hong wash phei lai hen la mah. Pasuan hun a pia hi pah hang ei guai. Lai sai ka lai sai. Siamah nu khat le siapipa khat mai-a thugen di brainwash nong cih mawk bel a kihta sim pah hi cih dan hi ei maw. In bangbang ahi zongin ah hiah Sia Kim mate, in Doctor Kim nakpi takin lungdam ung. In i minam sung ahi zongin, i Pasian thu sung ahi zongin ah tua kilemna peace, minam sungah bek tham lo Pasian thu sungah zong peace and reconciliation kisam. Nai cih danin mah tawh Pasian tawh kilemna, Pasian tawh daihna, Pasian thu sungah daihna le Pasian tawh kilem kikna ahi zongin ah tua bang tektek mah in ah i minam sungah zong daihna le kilem kikna i kisapna hangin ah, tua i kisapna thu tel mahmah hi dingin ah hong um in ah tua hangin zong nakpi takin nong thugennate lungdam hong ko masa nuam ing ei. In nong thugente pen thugil mahmah thei in khangno ci ni in ah, kibang khat ci leng, ei kei sangin bel nau zaw phial kha ni cin ci mai nin, na u zaw kei zongin ah bang ci na, nau zaw khamtang ding ci mai ni mate, ahi zongin ah na thutheihna pen kote pawl in bel hong pha het lo in na thuttheihnate thupi sa mahmah ung in nong thugennate nakpi takin lungdam in i minam sungah Pasian thu ah ahi zongin ah, leitung thu ahi zongin ah pilna i kisapna lam mipilte mah in gengen ding. Theologian te mah in Pasian thu ah, theologian Pasian thu thuk i theih ding a kisap lam gengen ding. Mihing pen i cih dan mah in ah i theihna ciang, i muhna ciang tek a kigen hi in mah tawh. Mittaw sailawngte mah banga i lawnkhak tek a kigen hi mai in. En gentehna in a daina lam ciang i lawnkhak le a dai teng mah teng a kiveivei ding maw. A li thuk lam i lawn suk khak tektek le a li thukna lam mu tektek ding, kivei suk tektek ding hi hangin ah. Kuamah a tua sungah, tui sungah a om veve, a li thuk a om le a li dai a, a dai lam a omte hong om lel ding, a tui sungah om lo kicih theihna hong om tuan lo, dan a i cih dan mah tawh. Theologian te ahi zongin, a zian lote ahi zongin ci mai ni. Khami, khami lo ci om lo, tui sungah kidiah vive hi in. Pawlkhatte in a thuk zaw deuh a lam mai ven cin, a li lamah kipai ven cin, pawlkhatte hiah gunpiau teng mah a kipeipei ven cin cih dan khawng zong om in cin maw. En tua pen bang ci dia i ei mat bat phakna ciang, ei muh phakna ciang, ei lawn khakna ciang tawh a gen tek kihi na, tua khat hi na, tua ciangin ah, dan a i cih dan in ah, i gen dan tekin zong ei huang sung ciat ah, mah tawh, ei huang sung ciat ah gen lehang. I lawmte huang a tuili lama omte a va sawk se sak se lo ding. Hi a puatham, a daina lama omte a tengin ciang ei ban ciang tek gen peuh lehang zong kilemna khat zong hong hi pah ding hi cih khat maw. Ngaihsutna khat om ci ni, tua ken hong gen phot ning in. Tua ciangin a na thugente thupi sa thei peuhmah ing. Kilemna lo tawh thupha ngah lo ding. Zomite in ei mite pen thupha ngah minam ci-in. Ahi zongah i thupha ngah pen bang hi mawk hiam? Kilemna i neih kei leh mah tawh thupha kingah ngei lo ding cih principle hoih sa mahmah ing. I kilemna om lo napi in thupha ngah i kicihcih pen lam khat pan ci lehang kikhimna pi khat tawh a kibang, tawh kibang mah tawh. A kikhimkhim hi lehang kilawm. A kung om lopi a a gah lo ding hi hang. Ahih kei leh a pak om lopi a a gah hong om ding hi a cici tawh kibang pian hangin mah tawh. Tua ahih manin ah i thupha i deih takpi a, thupha i ngah takpi uh leh Zomi sungah, biakna sungah kilem masak kul, minam sungah kilem kul hi cih tua i thubulphuh Zomite thupha ngah minam ci-in la zong tampi sa hang, i thugente zong tampi kigen khin ahi zongin ah i thupha ngah theih nadingin ah i kilemna lo tawh thupha kingah lo hi cih nong gen pen thupi sa peuhmah ing cih. Tua khit tak ciangin ah kilemna pen a deih lo kuamah om lo napi in kibawl ut lo tek a cih dan na cih zong hoih sa peuhmah ing mata. A bawl masa ding ki-om lo maw, ki-ut lo. Tua ciangin ah talent 1000 nei pa in ah hih pen hoih ka sak mahmah, ka lungsim ah om den khat in hong gen zel ning in, i pastor khempeuh ah zong ka gen pian khat hi hong suak in cin. Talent 10000 nei pa in ah a pupa kiangah, a bapa in ah a pupa kiangah hong maisak in ci lo napi in a pun maisak. Mata in Zomite sungah kilem ding i lunggulh takpi le no hong thum un, no kipawlnate hong thum un, ahih kei leh note khial masa uh teng thum un, ci-a a thum ding ngak masak sangin ah kilemna ding a deihte in ah maisak ding, maisak le ang kilemna hong piang ding. Mata hiate khial ahih takteh, hiate in ka tua hong tua ci ahih takteh, huate in ka van hong guksak ahih takteh, huate in ka sanggamte hong vuaksak ahih takteh, a hong thum kei leh maisak lo ding cih hi lo zaw in ah, hong thum thei lo, hong thum dan ding zong thei lo ahih manin ah maisak tak sem hi cih, mata tua khat, tha ngah peuhmah ing cih tua ken tua teng ka thangahna tawm khat hong hawmsawn ning, hong behlap ning ci ni, hong behlap ning in ah tua takteh, dena Siamah Cingnu hong dot, makaite i deihna le Topa deihna a kikel kik ciangin, ahih kei leh, pau upa ci le hang a ki-el puak ciangin mata koi lam mang zaw ding i hiam cih leh, hih tengah makai i cih tak ciangin ah gam sung, gam lam, minam lam, ahih kei leh biakna lam tawh kisai lo zaw deuhte kici in, hih tengah ken ka behlap nop khat a mate, makai le siate i deihna le Topa Pasian i deihna hong kikel kik tak ciangin cih khat mata. En bang hang hiam cih leh, nai cih dan khat in ah i makai sungah zong siate huam napi in makai i cih tak ciangin ah, biakna nasem mite pawlkhat zong kipengsak thei mata. Bang hang hiam cih leh makai, siate zong mihing mah hi in ah, mihing pen Pasian Lai Siangtho sungah khelhna pumpi tawh a kidim ahih manin ah amau zong pen khat veivei ci ni, a hoih lo cihna hi lo in ah khat veivei khelh theih, ahih kei leh a khial mah a piang ahih manin ah tua gah pen a om hun om thei ding ahih manin ah, a khial thei lo bang hi lo. Mate, siate pen a khial thei lo hi tuan lo hi cih tua khat, tua ahih manin ah hih tengah makaite le siate, biakna nasemte ci zaw ni, siate cih sangin ah biakna nasemte, a khelh tak ciangin ah le Topa deihna hong kitukkalh tak ciangin ah biakna sungah zong, pawlpi sungah zong i tampi tak i kitukkalhna pen biakna makaite i deihna le Topa deihna a kibat loh hun zong om hi kha mai thei mate. I pawlpi sungah, i gam sungah i theihsa bah bangin ah tua buaina tampi om ahih manin ah tua khat pen, tawm khat den ciangin ah zong, nang behlap uh le hong behlapsak inla, kong dotnop sim giugiau ah bel khatna ah, i Zomite i society pen, Zomite i luh a phoih a si cin ni Kawlpau kawm le hang, i society pen bang a cipih luh a phoih a si danin na mu hiam maw? In gentehna in ah, lum uh a phoih a si, a cipih social, CSO maw, civil organization ahih kei leh a phoih a site a cipih dan na mu hia, ahih kei leh bata i a ci khan luh a phoih a si dan na mu hia, ahih kei leh bang danin na mu hiam cih tua, den ciangin nang muh dan khat hong gen inla mate. In tua tungtawnin ah zong gentehna ah i luh a phoih a si pen corrupt kawp sa ka hih manin ci ni e, biakna sung ahi zongin ah, minam sung ahi zongin ah i luh a phoih a si corrupt mahmah in tua pen, i corruption pen, i corruptna pen koi panin ah kipuah thei ding hiam cih, ngaihsutna ka neih sim mana tua kong dot ci mai ni mah tua mi sawn. Tua ciangin ah a nihna ei Zomite in ah leadership, ahih kei leh leadership ka cih tak ciangin ah biakna sung leadership ahi zongin ah, minam sung leadership ahi zongin ah makaih zia ah pen Kawlte, Kawlgam a khangkhia mah kihi pianin Kawlte lungsim dan kipua in ah, a theite in ah tokhia ding, lakhia ding, a thei lote pen nusia ding, taisan ding. cih dan khat ngaihsutna om e maw. A theite in ah la mengmeng ding, a theite a mute in ah amau tua cih dan maw. A thei lote pen nusia na taisan ziau ding cih lungsim om in, makai i tavuan uatte a khat ai kei le makai i nasepte i duty ai kei le responsibility pen a thei lote pen hi ci un ci a hilh ding. Gentehna in ah, i pawlpi sungah zong i pawlpi mite pen siate sangah zong tamzaw cin i kuamah mipite i simmawhna hi peuhmah lo. Kei zong mipi a layman te pen i siate sangin ah, i thutheihna tawmzaw limlim tawmzaw. Tua ciah i siate bangin ahi zongin ah, i makai, i gam makaite ahi zongin ah, amau a thei zawte in ah, ei a thei lote pen, tua dan, tua dan ahi takteh, tua dan hoih lo ding hi cih lampangin hong hilh zaw dingin ah, i theih lohna pen hong siksak, amau la ziau lo ding, i theihna pen, i theih lohnate pen, noptaksakna dana nei lo dingin ci mai ni mata. In tua dan khatin hileh, tua pen leadership man taktak hi zaw lo ding hiam cih ka lungsim ah om cinin, tua ahih manin ah hih pen i leadership pen nang na laibu a sungah leadership tawh kisai zong laibu khat at na hih manin ah tua la leadership tawh kisai kong dotna pen tua in, Kawlgam sungah pen i cih dan khatah a theite pen in amau angsung ding khuat ding, a thei lote pen nusia ziau ding cih pen leadership man mah hiam, man lo hiam? En, biakna sung khawng, ei mite pen i kipawlna pen biakna sung mah tawh kizawi tawn a i cih, i biakna sungah zong a thei lote pen, kibang khat lel in kimangsak lel ci ni. A theite in ah amau deih dan a hih ziau cih dan pian tam thei le kilawm maw. Tua ahih manin ah i leadership pen koi man mawk hiam cih khat mah tua i leadership, tua khat ka lungsim ah om in ah, tua tegel pen nang bangci dan in ah, gen beh utna nong neihsak hiam mate sia, nang tua tegel nong gen behsak ding ka lungsim ah om ei cih tua ken a dangte khempeuh bel, ciapteh vive hi in ah, i zat ding, i zat pah theih ding vive thu nong gen mai nuam ing cih tua ken nong gen ning ei, lungdam ei sia. Na aw sia, na aw mute kha cei sia. Dotna masa society pawlpi sung kipawlna hi zongin a minam sung kipawlna tawh kisai hi zong koici banga, bang hangin ei banga sia a hi ngeingai hiam cih tawh kisai. Kei ngaihsutna ah bang hiam cih leh ei mite in ah biakna le gamvai khen lo. Pawlpi le gamvai khen lo. Tua ahih ciangin pawlpi sungah gamvai lut, gamvai sungah pawlpi lut hi ngeingai in ah, siang gen leng Lai Siangtho i deih bulpi ahi the sanctity of the church, mate, the holiness of the church. Pawlpi i siangthona peuhmah kuamah in ah, kin kha lo, ho ci phial ni, phawk kha lo. A veka zau kihel mang, kizau hel mang in kikhen thei nawn lo dek phial a om i ciangin a pualam a corruption pen pawlpi sung banga zong na lut mahmah maw. Hi in, a pualam mite, a pualam cihte, hi a paw biakna vai a pawlpi sungah kihel vive vai ciang vua a pawlpi tawh lah bang cia khen lian khol lo maw, a khen thei lian khol lo maw, ai kileh, a bang hiam khat a kipaikansak veve cih dan khat a om in tua ngeingai teng hangin ah na teng, kilumlet sa ing. Hi in gentehna in ah America te i kivaipuak masa lam ci ni, George Washington te i makaihna sung lamte bang en lehang, biakna a tuam, gamvai a tuam, a gamvai a makaite biakna sunga kihelte mah bel hi in Pasian nak zahtak lo mahmah un, thu nak nget lo mahmah un ah, siang bang ci ding hiam maw, Pasian kih taktak a na na nungta uh maw. Corruption bang a gam biakna sung bek cih thadah a gam sung gamvai nangawn ah zong a lut lo thei penpen dingah a na hanciam tinten uh. tua dana a khen sitset a, ahi zongin a mite, a biakna makai zong, a gamvai ah zong a biakna sung pana Pasian theite mah ahih cianga tua tawh thuman thutak tawh a kalsuanpih ding. A tua cih tenten man vua zong, a masa lamte bang a hoih phadiak uh hi. Ei sungah tua kisam mahmah sa ing. In pawlpi i siangthona ki-ultungsak lo kha ahih maninah pawlpi zong khat veivei a kikhawm nai vua, khuado nai vua cih khen theih loh phial ding khawnga i om hun zong om hen an thei. In hoih taka sa ing. A nihna, dotna nihna tawh kisai dawk, dena na cih dana kalsuan khaknate bel a kikhial mah hi. Makaihna tawh kisai ah makaihna i deihna pen midang a tomin mualdawn a pai nuam, mualdawn a tung nuamte makaipa in tonpih ding ci mate. Makaipa mualdawn a tung ding hi lo. Makaipa in midang mualdawn a tung nuamte tonpih ding, tua hi makaihna. Tua midangte a tonpih mateng amah makai kici thei lo, lam pai kici bek mate. Tua hi ding makai tua kisam maw, zo ci hi masa lo inah midangte gualzawhpih. Tua ciang inah makai gualzo taktak i cihte zong, Mangte success, gualzo hi napi ama i mun a, amah a laih thei ding mi a neih kei leh amah pen gualzo hi lo hi ci maw. Tua makaihna ah midangte hoih taka gualzawhpih in mualdawn tonpih to leh amah a tuahsuk hang a tua om ding, ahih kei leh tua mualdawn a tun ding midang om lo ding mate. Tua hi na ei Kawlgam a kimakaihna bel i khialhna tam lua cih ding hi mah hi. I kibawl phat ding vive, Topa Jesu mah etteh a i kibawl phat ding vive. Hi na makaihna mu khat ta ciangin ah Lai Siangtho tawh kituak, Lai Siangtho sung mi minthangte makaih pilna tawh kisai laibu nih a kigawm thum. Ta cih ngiat laibu tawh makaihna pongpong laibu li om khikhin ta hang ei. Wow. A deihten zong kivaikhak thei lai. Amen. Ken zong tua teng lakah ci ni ei ina, na khat pen na sim kha ngei, pawlpi sung kimakaih zia ding cih pen maw. Tua zong na sim kha ngei, sa mahmah ngei sia. Ya, question khat, Pa Suan a om lai de na kiging lai hen la. Ong tuh zal pak ning ina ci ni na. In i hiah makaite sungah ci a gamtatna uh amau zong hoih kisa lo. Mipi in la hoih sa lo. Amau le amau la hoih kisa lo. A gamtat luhekna uh. A hiang la kikhel nuam lo. Maw, la makai tantan nuam. Amau la hoih kisa lo. Mipi in la hoih sa lo. Tua dan makaite, ai, pastor ahi zong ina, biakna lam ahi zong ina, minam lam ahi zong ina, a koikoi ahi zong. Tua dan makaite zuih huai lai mah hiam ci. Mipi in la hoih sa lo. Amau le amau la hoih kisa lo. Tuan lo. Ai, a makaih la ut si. La kikhel nuam lo. A hoih loh lam uh kithei. Hoih loh lam la thei si. Ci dan amah le amah zong ka hi teng hoih kei ve aw cin. A hoih loh lam la kithei si. A hiang la kikhel nuam lo se si ina. A hiang la makai la ut si. Tua dan mite, Pasian lam ahi zong ina mate. A tuamtuam lam ahi zong ina. A biakna lam ahi zong ina. Tuate, minam lam ahi zong mate. Tua dan makaite zuih huai lai mah hiam ci. a hoih loh lam kithei a, kipuah nuam tuan lo a, makai a sem nuamte pen makai a sem nuam hi lo a, panmun a deih bek hi. Itna a nei lo, itna nei lo panmun deih tua hang hi. Tua ciangin tua ahih manin ah mipi lampang panin ah hih thei leh, itna a nei, makai nuam, mi a gualzawhpih nuam, ma a phu nuam, mate a kalsuan nuam. Makai cih pen i nuntakna mahmah etteh dinga om a, tua tawh mipite i tunpih nopna kipai ding ahih cianga. Tua hi in mipite in ah zong tua dante pawl ah hoih taka ki-ana cih dante pawl om lo a maw. Mipi a it a vei, Pasian a zahtak, a kikhel nuam, a khangto nuamte mah i teel theih ding thupi hi. Mualdawn a tung nuam makai, ong tunpih ding makai. Mualdawn a tung nuamte in ah ong tunpih ding makai mah i, pi a theite mah i zuih kul ve. Mualdawn tung nuam ci-a ong tunpih nuam se lo. Mual laizang khawng a ong vakpihpih dingte zui leng kum 40 vak zong a tung lo ding ve. Ok, lungdam lua hi le sia. Pastor in zong neih tuak lai, ong nui pian hiauhuau in ah. Na mel kong et ciang ci se maw. Hi e, hi e. In nei khat, a hun bel, siapa a zong ana hangin khat bel ka dot uh tantan om lai, makai lam tawh kisai maw. Ong siapa pen makai, ei Zomi sunga makai tawh kisai laibu ama bawl zong hi in cin. Ei mi sungah i suk ngam het loh ci ni, i khoih zong i khoih ngam khol loh makaite pian mah zong hi in, a thu zong kimang manna ciang nei. In hih tengah ka lungsima om le ka ngaihsut, kei le kei zong ka kidot zel khat. Makaite ahi zongin pawlpi sung maw, makaite cih ciang pawlpi sung a sia semte, upate, minam sunga panmun MP makaite, minam makaite le party makaite, kuamah peuh ci mai ni, a veka a huam hi in ah. Tuate khawngin gentehna ah fund embezzlement ci ding maw le, fund tawh kisai ahi zongin, sum le pai tawh kisai ahi zongin, sum le pai bek hi tuan kei, thu le la tawh kisai ahi zongin ah conflict of interest cih dan pian khawng a om tak ciangin ah angsung huaina om thei pahpah in, tua bang a om tak ciang mipite lah thei, mipite in zong mu, pawlpi sung ahi le pawlpi mite in zong mu thei ahi zongin ah, amah ei gen kul se kei, amah le Pasian kikal hi. Pasian in a kisap le dan pia in teh ci-in en khawikhawi bilbel in, tua pen lam khat pan ci lehang, amau pen tua banga gamtat theih nading license a pia toto lam i hi zaw diam? Ahih kei leh, tua banga i koihna pen, amau pen a thukimpih, a compliance ci ding a, cianyapa maw, tua lampang i suak thei zaw ding hiam? Ahih kei leh, en amau pen va gen in ah, tua dan hoih lo hi, tua bang hi lo ding hi ci i va gen pen Pasian nasem bang ahih leh Pasian zahtak lohna ahi diam? Pasian in ei tungah mawhna hong tun diam? Maw, ahih kei leh i minam sungah tua dan bang ahih leh ei pen Pasian in, Pasian nasemte, a mawhna kawk i hih takte ei tung peuh ah, Pasian in gawtna a hong pia ding hiam? Cih tua khat ka lungsim ah om ei si, tua nong dawnsak thei lai diam? Tua tawh kisai, makaite hih lo ding, su lo ding cih dan tawh kisai a diakdiakin ah i bulphuh mahmah, tangthu ho ci diam, Lai Siangtho in ah David le Saul kumpipa hi. Saul kumpipa ginat lohna tampi tak nei mah taleh David in ah that het lo, a khut lum ngah het lo cih hi. Ahi zongin ah bang kiphawk lo hiam cih leh David in ah Saul kumpipa hoih lohna a gen lam kuaman gen phawk lo ahi ve. David in zong Saul kumpipa bangmah cih lo hi. Tua hi ciangin ah, Bangmah cih kei un, kuamah a kitheihmawh bawl lel un ci maw. Tua hi lo hi. David in ah Saul kumpipa a khialh lam phawksak gen, a mimal a, a nai pan a gen hun om, a gal pan a gen hun om hi. A khut lum nga a that lo bek hi. Amen. Tua hi in thu hoih lo, mawhna mu gige a bangmah i cih kei leh a panpih hi hi. Tua a mawhpa, a mawhnu, gentehna in a mi khat in sum gu cih mu a, thei a, bangmah i gen kei a leh a gukpih. Tua pa i mawhna, tua nu i mawhna in a ong paikan ahi hi. Roma a lian 1 neu 30, 31na zong kimu thei hi. Tua ahih manin ah pawlpi sungah ahi zongin makaihna ah tua dan a a man lo i muh leh kigen ding ahi hi. A kisik kik nop kei uh leh tua pen amau le Pasian hi a, a mawhnate va kipulak a va kigen a, mawh nawn ken va kicih ding Pasian hong sawlna hi cih tua i phawk ding thu. Amen. Om lai dia Pastor. Lungdam mah ei mate. Siapa zong zingsang tungtung hi ding in ah, hun hong pia in ah na tampi tak i dotna khempeuh, i dotna khempeuh siapa na hong dawnsak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. In ah, tua hong gente ahi zongin ah mate i kidotnate khempeuh Zomi, Zosuan, Zotate sungah a nungta a mate khaici bang le khaici hoih a suah theih nadingin ah siapa in ah, lungdam kohna mate tua episode giatna i manna le i gen khempeuh le hoihna khai kia, le hoihna a kia khaici ahih ngiat nading, hong pokhia ngiat ding a mate i nuntakna tekah zangkhia a Pasian kumpi gam i mimal kim khat ciat nuntakna ah a lamzo tek i hih theih nadingin ah siapa in hun zawh lungdam kohna le tua i gente khempeuh a dingin ah mate, hong ngai lai dingte, tua tu laitak a hong ngaite a ding ahi zongin ah maw, thungetna hong neihsak hen ci-in ah i siapa a bang a lai nih de. Siapa, thungetsak o le. Topa Pasian, nangma hehpihna hang bekbek in ah na thute zong ka kikum thei uh a, a diakdiak in ah nangma nasep bulpi ahi nangmah le leitung vantunga om na bawlsate kilemkikna thu tawh kisai kikumin kote khat le khat daihna kilemna ka ngah theih nadingte uh lunggulhna tawh ka kikupna khempeuh uh nangmah in thupha nong pia a, hih ciang nong zawhpih manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Khialhnate hong maisak inla, Topa, nangma thu, nangma deihna tawh kituak a ka kikup uh, ka pau ka genkhak sunsunte uh thupha hong piaksak in. A za a ngai a kuamah ciat a dingin ah Topa lam khat teitei ah nuntakna kikhelna, nuntakpihna nong hihsak ding le ka hih khempeuh uh nangma san piakpiakna, nangma lungkimna nong hihsak ding na hehpihna ngen in Topa Jesu min suangin ah kong ki-ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam lua ei siapa, ei tangtel bitna cia zong a pha lote i gelnate le mipi i ong lunggulhnate ong thupi simin ah mate, tua khit tak ciangin ah na hun nong piak a nong kigin kaikai manin ah nakpi takin ah lungdam ung. Hih pen na Zo mipihte nong it, nong khualna maw, nong lamlahna, nong pattahna hi ci-in ah na na la ung ci maw. Tua a thakin ah lungdam kohna hong gen phapha nuam ing ei.